din tuk. Hallelujah. Hey, ding ten dir to, ding ten thu to, ding ten takhan i ngau hlau, i ngau hlau. Oh, takha ten khan selo mei. Hallelujah. Bawipa sunparnak co ko seh. Nan i lawm maw? Zei ruangah? Bawipa nih a kan damter caah a si. Si lo mei? Hallelujah. Bawipa nih a ka damter ca van ti u. Ka lawm tuk. Ah, nan chim lo, nan chim lo. Bawipa nih a ka damter caah kai lawm tuk. Na pawngkam kha van chim hna. Ai lawmmi paoh nan kut beng tuah u. Ah, kan i lawm, kan i lawm. Tuchun cu phundang tein thawngṭha kan chim lai. Si ko lo mei? Thawngṭha kan chim lai, kan sa te kan sa mah te khika khin rak kal dih rih u law. Cun cun vailamtah kong kan chim lai. Nan hnulei van i mer hmanh u khi khika khin zeidah nan hmuh? Ah, cross timi vailamtah hmelchunh kha kan langhter lai mu. Le khi nunnak te khi nangmah le keimah nih kan nunnak a si ve te lai. Hallelujah. Cahcun kan zapi te dir tuah usih. Hi ka lei hi ka lei hi tihin hoih tuah u. A lai hi hoih tuah u, a lai lei hi e kha. Cucaah cun sate samah te le keimah ho in vailamtah put in kan ṭhiṭet lai i kha khan kan sa biak nih 138 kha a kan sak a kan tum piak lai. Amen. Nan duh le nan kut nan beng kho, nan duh le hallelujah nan ti kho, nih chuak cu si lai lo, sinain nan i biatak lai. Amen. Hallelujah. Hika in selaw, hika in sapa ro le samang ceu pahnih pahnih in van i ṭuai hmanh u, pahnih pahnih in. He khate khan sa sa ce sa sa ka ra ve ka hmai. Amen. Kha vailamtah cu zeiti tuah ding dah si kha? A put i put ding, zei in dah put ding? Liang in. Hallelujah. Eh, kan i lawm. Nan kut nan beng kho. Hallelujah nan chim kho. Amen. Eh, Bawipa in sunparnak co ko seh. Amen. Eh, amen. Kan i lawm tuk. Bawipa in sunparnak co seh. Hallelujah. Nan kut beng rih ko u, nan kut beng rih ko u. A zawn te a kan a zawn te. Sa peng cu a cungah na kan pek lai. Sa te sama te kai kalian bang kan dir piak lo zaangfahnak ten. Amen. Kan i lawm, kan i lawm. Hallelujah. Kan i lawm tuk. Kan dir ta rih ko mu. Oh. Pakhat nih ka Bible ca le ka veite kha in ka put piak ta la zaangfahnak tein. Bawipa sunparnak co ko seh. Mah hi zeidah si? Van chim to. Eh, a catial mi te van rel to nan rel kho hnga maw? Pa pawl van rel to u. Jesus pay it all. Pa pawl van rel to u. Thang deuh in. Nu pawl van rel to. Zeidah a kan pek piak? Lai holh in chim to zei a ti? Bawi Jesuh nih a kan pek piak dih cang. Van chim to. Van ka zul nan dihlak in Bawi Jesuh nih a ka champiak dih cang. Hallelujah. Kha van chim rih to. Bawi Jesuh nih a ka champiak dih cang. Pa Paul, Bawi Jesuh nih a ka champiak dih cang. Nu pawl, Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ṭhu hna lai, kan ṭhu hna lai. Hika hin saparo le samang ceu tu hi ka dirter peng hna lai zaangfahnak tein si lo mei? A dang sa te sama te kha cu tlawm hika hin bang ṭhu law rian ka van in fial hna tikah nan kan kai piak te lai sa ṭhu ve ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzan lei ah ruahṭi awk ka duhmi cu Jeremiah 29 a hme 11 si. Jeremiah 29 van ti to. A hme 11 na ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Kha nan ka zul ṭhan lai. Jeremiah 29 a hme 11 na ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Pa pawl nan baihat hnga maw van chim to. Jeremiah 29 thangpi in. Zoh bu in thang ngai an chim khawh i kan i lawm. Kan kut beng piak hna usih. Kha nu pawl te zoh lo in nan chim kho hnga maw? Jeremiah. Hey, amen. Hong ka zoh dih ni ku fale pawl ka zoh dih ti ku cauk zoh caan si lai lo si lo mei kha chim tu Jeremiah 21 21 ka ti ding. Hallelujah. Bawipa thluachuah an pe hna seh. Ka fale vun ka zoh rih ve pa pawl. Ka zoh u, ka zoh u, ka zoh u. A ka zoh lomi nan um rih. Hello. A ka zoh lomi nan um rih. Kha, chim tu. A hme 11. Chuncaw nan ei rih lo le si ko lo mei? Si ko maw? Si maw? Ah, keimah lawng nih ka chim bak lai timi nan kut thlir to. Pa pawl, pa, pa lakin, pa lakin. Kan van i zuam ta lai cu nu le pa. Hodah chim kho lai? Khaka pahnih kha van chim ni ko, nanmah pahnih kha dir to. Hey, amen. Kan i lawm tuk. Kha pahnih pahnih siseh ka lei te a dang pahnih pahnih dir to. Siala pakhat lawng zong ngah ko. Eh, chan chan. Ee, kan i lawm tuk. Kha nulei, nulei pawl, hodah chim kho lai? Ee, kha van chim ko. Amen. Kan i lawm tuk. A dang te. Kha kan dihlak kan chim ta lai. Jeremiah. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pahnihnak kan rel rih lai mu. Van ka zul tau Isaiah 53 a hme panga a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Van ka zul riu Isaiah 53 a hme panga a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Hallelujah. Ahodah an tuk i aho nih dah a in? Ee, Jesuh Khrih kha an tuk i ingtu a kan inpiaktu zong a si. A kan inpiaknak thawngin ai hlawkmi kan um. Zeidah kan hlawk kha? Zeidah kan hlawk? Luatnak kan hlawk. Zeidah kan hlawk? Luatnak kan hlawk. Si ko maw lo mei? An tuknak vual in zeidah kan hlawk? Damnak. Si ko lo mei? E, a inmi dantatnak in luatnak kan hmu, an tuknak vual in damnak kan hmu. Hallelujah. Kha van chim tuah u. Isaiah 53 a hme panga. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i au mi in damnak kan hmu. Nu pawl van chim tuah u. Isaiah 53 a me panga a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak mual in nak kan hmu. Ah, amen. Pa pawl Isaiah 53 a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak mual in damnak kan hmu. Amen. Kha minung pahnih pahnih na chim kho nan um lai maw? Nu lei pakhat lawng zong chim kho nan um lai maw? Ok, kan i lawm. Poi lo. Nan nih teh zoh bu nan chim kho lai maw? Nan nih pahnih kha. Kha chim tu. Amen. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na bia hi a thuk tuk i maw kan Pathian nangmah bia Thiang Thlarau lawng lawng nih a chim khawhmi si caah tuzan lei caan tawite kan neihmi chung zongah nangmah nih kan chimpi law nangmah nih kan fianter law hika na tlang thiang a rami pakhat cio kan caah hlawknak kan hmuhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Dir har tuk ma kan sa te pahnih he dir kho rih la ma? Tlai lo in a dir kho hnga maw? Dir kho la lo te. Cu tlai tlai ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong suimilam paruk chung bak ai thlai ko le. Van kan van kan dir piak ko mu. Kan kut beng piak hna usih kan sa te pahnih he. Amen. Kan i lawm tuk. Tawi tein ka chim ko lai. Caan tampi nei an ti nain tawi te tu in kan chim lai i si lo mei? Pakhatnak chim ka duhmi cu tinhpiakmi a kan neitu hi Bawipa a si. Hallelujah. Jesuh Khrih nih hin tinhpiakmi a kan neihpiak. Tinhpiakmi timi cu khi zei kan ti lai target mu kan nunnak chung i a kan tinhpiakmi anih nu hi cucu si te seh anih pa hi cuti si te seh atu a ngakchiat lio te ah hin zeihmanh nangmah lila zong kha na theih lo caan um men lai nangmah i na ruah khawh lomi zong tampi um lai nain cu lio ah cun nangmah caah tinhpiakmi a ngeitu hi Bawipa a si. Hallelujah. Khuika dah kan hmuh ti ahcun amah bia chungah kan hmuh. Pathian bia chungah kan hmuh. Pathian hi a lih kho hnga maw? Pathian nih hin a kan hleng hnga maw? Ah nan i dawh tuk tiah kan hlen hna tiah a ti kho hnga maw? Ah nang cu na mui chia tuk tiah kan hlen hna a ti kho hnga maw? Ah thangpin chim to Pathian hi mi hlen hmang hnga maw? A hlang hmang lo. Pathian hi mi hlen a hmangmi si lo. Amen. Ka Pathian cu van ti u. Ka pa pawl nan daithlang hong ka zoh u. Thangpin nan chim lai. Oh. Ka Pathian cu mihlen hmang a si lo. A chimmi cu a chim ning tein a tuahtu a si. Amen. Kha nu pawl ka zul ve u. Ka Pathian cu mihlen hmang a si lo. A chimmi cu a chim ning tein a tuahtu a si. Hallelujah. Nan dihlak ka zul u. Ka Pathian cu Mihlen hmang a si lo. A chimmi cu a chim ning tein a tuahtu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuah Jeremiah 29 11 ah Bawipa nih zei a ti? Na caah ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti. A lih si hnga maw? Biatak ma si hnga a lih? Biatak a si. Hallelujah. Cucaah cun nangmah ca le keimah caah tinhpiakmi a neitu cu ahodah a si? Ahodah a si? Thang deuh in chim tuah ahodah a si? Bawipa a si. Hallelujah. Hey, hallelujah van ti tuah u. Thang deuh in. Oh, tinhpiakmi an neitu a ka neitu cu Bawipa a si. Tinhpiakmi kan neih hna a timi kha a kan hlennak si hnga maw? Si lo. Tinhpiakmi bak an nei. Cu tinhpiakmi cu nangmah nih maw na hngalh maw amah nih dah a hngalh ṭhan? Amah nih a hngalh. Hallelujah. Thil pahnih a kan chimh cu si lo mei? Pakhatnak cu tinhpiakmi kan nei hna a ti. Pahnihnak cu cu kan tinhpiakmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nih kan i hngalh hlan ah tinhpiakmi a kan neihpiaktu cu Bawipa si. Cu tinhpiakmi ningin rian a ṭuan cu amah mi cu amah Bawipa ṭhiamṭhiam si. Kha cu tinhpiakmi vialte cu khuika dah a fun dih ti ahcun vailamtah cungah hin a fun dih. Hallelujah. Vailamtah cungah hi a bia hi van rel rih tuah u. Rel rih u. Rel rih u. Amen. Vailamtah cungah khan Jesuh Khrih nih a kan champiak dih. A sullam cu vailamtah cungah khan a khenh dih. A sullam cu zeidah a si rih? Vailamtah cungin hrinmi kan si i vailamtah cung lawnglawng ah khan vailamtah lawnglawng ah khan ai seng peng dingmi kan si. Ai benh dingmi, ai seng dingmi kan si. Hallelujah! Vailamtah in kan i ṭhen khawhnak pakhat hmanh um lo. Zeicah? Tinhpiakmi an neitu Bawipa nih hi vailamtah hi a muru a ser caah a si. Hallelujah! Bawipa sunparnak co ko seh. Hnap a neimi nan kut thlir hnik u. Hnap a nei balmi. Ayo, khuika thla kan hnap hi um. Ha? Van i sawh hnik u khuika zawn a thlum hnga. Ah, hnap cu a ṭha maw? A ṭha maw ṭhalo? A ṭha maw ṭhalo nu pawl? A ṭha e. A ṭha maw ṭhalo? Pa pawl te a ṭha maw ṭhalo hnap hi? Eh, a ṭha. A ṭha timi nan kut thlir na ko. Eh, si cu a ṭhat ca dawh na hi hi ka hin nai hmawm ṭe tu cu si lo mei. Ṭha hlah sehlaw na, na, na chia hnga maw ka hin? Asinain hnap kha zeitindah um tawn? Ka luang si lo mei hi. Ka hnap a tawh bal timi nan kut thlir na kuai. Oh. Na hnap a tawh tikah khan zeitin thlen na tuah? Na liak lo ma? Ha? Ti nan liak lo ma? Hnap bak khi a thlum tuk tuk aw. Na ngakchiat lio nan liak bal lo ma hnap khi? Ka liak bal timi nan ka thlir na ko Pathian hmai bak ah a si me te kei zong ka liak bal ve cu. Nan sa te zong i thlir ter tu na se hnap a liak bal mi nan ka thlir na ko. A si. Kan liah cu asilole kan hnap kha zeitindah kan tuah a luangmi kha a leng ah kan hlonh si maw? Oh, kan liah tiangmi khi cu kan liahmi cu kan chungah a lut ṭhan cu si lo mei? Asinain hnap khi a tlami a leng kan hlonhmi khi a la ṭhan in ai benh ṭhanmi nan um maw? Na hnap na ti i na hnitmi mu nap na hnit i na hlonhmi cia khi ai cu ka hnap te cu ai ka siang lo khoi khoi vei ti lak i hnar chung ai benmi nan um bal maw? Ha? Hnap na hlonh cangmi a lami nan um bal maw? Nan kut thlir ni ko. Ah. Sa sa ro ding nih ma thlir tu kha nan hmu man maw? Si lo, si lo. Hohmanh nih kan thlir lo. Zei ruangah? Zei ruangah? Hika i a tla cangmi hnap cu a ṭhahnem ti maw? Uar um ti maw? Uar um ti lo fih a nung. Fih a nung cu fih a nung cu si ko lo mei? Fih a nung. Zeicah? Zei ruangah dah na lak huam ti lo ti cun hika a neitu pa, a neitu nu he khan ai ṭhen cang caah a si. Zei ka ti? Van ka zul ta u, hnap a tlami kan lak ṭhan lonak cu a ngeitu nu, a ngeitu pa caah ṭhathnemnak a um ti lo caah a si. Si, ṭhathnemnak a nei ti lo cu te. Si ko lo mei? Na hnap kha na hlonh cangmi, na hnit cangmi kha ṭhathnemnak nei ti lo. Pahnihnak, nan sam kha van i tawng hmanh u. A sam ai met, ai met balmi nan kut thlir hnik u. Pa pawl, nu pawl. Nan sam nan i meh tikah khan zeitindah an tuah? Seh ngan bin ma vur an ti si maw? Ma zei in thlan tuah? Zeitin e? Cehrep in an riam si lo mei? Cehrep in an riam. Kha an riam ah khan na sam kha khoika dah an kal? Oh, an tla cu, tuang ah an tla cu. Si lo mei? Si maw ka fale? Nan sam me khan tuang an tla maw? A tla ciami na sam kha na ngaihchia tuk le na la ṭhan in na peh ṭhan maw ka hin? A peh ṭhanmi nan um maw? Nan sam a tla ciami kha. Ha, sam a tla ciami a peh ṭhanmi nan um maw? A um maw? Nan kut thlir rih hnik u. E sa cung ka van hmuh bantuk e tu kha. Sa cung hi a kut thlir si lo khi hmaan a kan thlak bia si. Ah. Kha sam a tla ciami na peh ṭhan huam ti mei? Zeitindah na tuah kha? Ah, hmun hnawm ah pei kan hlonh cu, hmun hnawm ah kan hlonh. Sam a si maw ka kha? Sam cio cio a si ko. Atu na lucung tu cu atu tiang zongah tu zing zongah khan tu zing ah a luai ṭawlmi nan kut thlir ni ko. Sathau ai thuhmi nan kut thlir hna ko. Oh, na sam thlalang ai bi i sam ti a tuahmi nan kut thlir hna ko. Zia na sam cu na dawt tuk hika hin. Tuang i a tlami tu cu zia na dawt ne lo. Zia na bunh ṭhan lo. Hnawm tu ah na hlonh cu. Hnawm ah ai rut cang le hnawm ah na hlonh cu an riammi kha. Si maw? Zei ruangah sam cio cio si ko ṭung? A ngeitu nu, a ngeitu pa caah khan ṭhathnemnak a neih ti lo caah a si. Amen. Van ka zul u. Kan sam kan mehmi tuang a tla cangmi cu a ngeitu keimah caah hello ka zul u. A ngeitu keimah caah ṭhathnemnak a ngeih ti lo caah hnawm ah ka hlonhnak a si. Hallelujah. Ti a ding balmi nan kut thlir ni ko. Aje nan paw kauh ning hi. Tuzing bottle zet dah nan din. Thu dingmi nan kut thlir to. Ah, nan tam ngai. One a dingmi bottle one. Ah, khuat khat a dingmi. Ah, nan men lo, nan men lo. Ti cu tampi in ding u, nan ngandamnak si lai. Kha, ti na din le si lo mei? Ti cio cio si cu. Bottle chung i ti cu na din si lo mei? Sink chung i hehchat ti i kheng na ṭawlnak khi teh na ding maw? Zia. Khi ko khi pei din ding si cu dawle. Kheng ṭawlnak hnawm vialte ai tel i vitamin tam tuk um lai cu. Nan ding bal maw? Zei ruangah? A thur a hnawmmi si. Santlaihnak nei ti maw? Bottle ti bantukin santlaihnak nei ti maw? A nei lo. A din ma va ding lai ci aw, si lo mei? santlaihnak nei ti lomi cu ti hmanh kha kan din ding si ti lo. Tuzing ah ai kholhmi nan kut thlir to. Zei in thlan nan i kholh? Ti in nan i kholh cu ti in. Si maw? Electric in ai kholhmi nan kut thlir ni ko. Electric ai kholhmi nan um lo maw? Gas in te ai kholhmi nan um lo maw? Gasoline in. Gasoline ai kholh balmi nan kut thlir ni ko. Tiin kan i khol si maw? Tiin kai kholh ko van ti tuah. Tiin kan i kholh. Nai kholhnak kha na khong in nai toih ṭhan ti maw? Zei ruangah? A hnawmmi santlai lomi ti si cu. Ti ciocio si ko nain a cunglei i a tlami lawng kha nai kholhnak na thiannak na hman i a tang i ai dilmi sahpiat he vei he na hnawm he ummi kha i lak riangmang i kholh ṭhan khawh si ti lo. Zeicah tiah cun a hnawmmi santlaihnak nei ti lomi si. Nihin ah hin Jesuh Khrih tel loin cun kan nunnak hi santlaihnak pakhat hmanh a nei lo. Amen. Tinhpiakmi a kan neitu cu hodah a si? Jesuh. A hngaltu cu hodah a si? Jesuh. Kha chim to. Tinhpiakmi a kan ngeitu hodah a si? Thangpi in. Oh, a kan hngalhpiaktu te hodah a si? Cucaah cun tinhpiaktu le a kan hngalhpiaktu Jesuh loin na nun ahcun zei he dah nai lawh? Hnap na hlonh cangmi he nai lo. Ti nai kholhnak khi a hnawm tukmi he nai lo. Na sam na riam cangmi hnawm lawng i na hlonhmi bantuk khan a si. Amen. Kan fiang maw? Zei lo in ka ti. Aho he kan i peh lo ahcun ka ti. Aho chung i ka um lo ahcun kan ti. Ee, Jesuh chung i na um lo ahcun hnap hlonhmi bantuk khan a si. Sihmanhsehlaw hnap hmanh khi Jesuh chung i a um ahcun san a tlaimi si. Hallelujah. Zeicah hnap cu atu pei kan neih cu hi kan chung i a um chung paoh cu san a tlai tuk kha hnap kha. Na sam kha zohhmanh na sam na sam van i tawng ta. Aya sam na nei peng ko cu te tu tiang. Na sam kha nangmah a ngeitu sin i a um chung paoh cu san a tlai tukmi si. Jesuh nunnak ah na nunnak na peh chung paoh cu san a tlai tukmi si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi vailam tah Jesuh nih a dih cang, pay it all, a pek dih cang, an champiak dih cang nak hi tuchun ah nangmah le keimah nih kan langhter lai. Amen. Nai tinhmi pakhat kha caan na ṭial lai. Sualnak nih hi cu sual a si tiah na timi pakhat kha caan na ṭial lai. Kha pahnih kha na ra lai hi ka Bawipa vailamtah hin na benh lai. Amen. Kan sama te sa te kha hung dir law an van in bawmh hna lai. Kha ngai ṭhan u, ngai ṭhan u ka fale, ngai ṭhan u. Jesuh Khrih hi kan i pehnak, Jesuh Khrih chungah ka um ko ti kan langhternak caah hika hin kan cate kha kan benh lai i thla kan camh lai. Amen. Amen. Nan fiang maw? Na ṭial dingmi cu pahnih lawng si lai. Nai tinhmi Bawipa cucu si ka duh na timi kha pakhatnak na ṭial lai. Pahnihnak ah zeidah na ṭial lai? Sualnak na tei khawh lomi thintawinak maw, ingpuannak maw, maw si lo mei? Ṭhatlonak maw? Kha bantuk na neihmi kha pakhat na ṭial lai. Pahnih cute cu na rak benh lai. Benh khawhmi catlap tete an si. A hawng kha na hawh lai i na benh lai. Na hawhmi na hawng te kha cu tangah khan thla hlah u mu. Nan zal chungah nan i sanh lai i khan khan nan pek lai kha. Nanmah pahnih zong kha va tuah ve u. Van Bawi Thawng le ve kha. Nan fiang maw? A fiangmi cu ṭial ko u. A fiang lomi nan kut thlir u. Nan, nan ngah cang maw? Eh, a fiang lomi ka chim ṭhan lai, a fiang lomi ngai u. Nai tinhmi na nunnak ah Cucu si ka duh na timi kha na ṭial lai pakhat. Pahnihnak ah na tei khawh lomi sualnak a um sual men lai na nunnak ah si lo mei? Tahchunhnak ah thintawinak si lo maw? Ingpuannak, nahchuahnak ti bantuk tete kha pakhat pakhat lawng na ṭial lai. Khakha te kha si lai na min na ṭial lai lo, na min ṭial hau lo. Hmm. Fiang maw? Sama te nih khan van bawm pah hna sa te nih khan van bawm pah hna u. Sa. Khi ka pa pawl khi van bawm an hau sa sa ro ding. A tlar tlar in khan sate sama te nih khan van hal hna law an fian lomi um sual ahcun. Bawlpen bawlpen an in hlanhmi hna kha cu hika hi nan pek ṭhan hna lai nan sam te kha a ṭial dihmi paoh cu hika hin nangmah tein na hong benh lai na hawi le kha na fial hna lo nangmah tein na hong benh lai nangmah tein na hong benh lai. A benh ciami kha hi kaan hong kai u fale a benh ciami kha hi kaan hong kai u. Za 38 kha caang khatnak le donghnak kan van sa lai mu. 138 kha caang khatnak le a donghnak nan van kan piah piak kho lai maw cunglei pawl? Hla nambat 138. Ka dai van i thawn ko. Kan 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 khuk kan i bil kho lai maw? Nan khuk nan i bil kho te lai maw? Nan duh le nan kedan kha i chiah ko khuk bil kho lo ding cu. A ṭhat zong in khan tuah ko, a ṭhat zong in khan tuah ko. Van van sa chung ko kha hla kha veilong khan veilong khan van sa chung ko. Vailamtah rang cungah vailamtah na ka di vailak okay hlasa pawl kha ning na de la ko na ka si Zeihmanhseh na sual cak Bawipa na duinak vailam tan a thlum deuh lomi cu a tang zong khan dir ko fale poi lo khaka khan kan dir piak ko mu a cung le tang kha ai khat ko lamtanak cu ka thei chan ko hla sa pau hla sa pau nunnak ka dong la tiangin ka fale kan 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 ra kan ka cu ka dei la yin Siluchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak cei cu sa peng kha sa sa ka ka ra nu ka ra sa ka ra sa ka Zeitin sa Zeitin a ka chim Ai lang do fa ka van cung sunpar. Chan ko ka nunnak ka dong lai tiang in vailamtahnak cu ka tlei lai i Sui luchin cungah ka thleng te lai. Vailamtahnak a thiang Ti a hlenmi cungah ka hmuh a dawtnak khuaruahhar. Vailamtah cungah Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi, keimah sualnak thianter awkah vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak ka dong hlan tiang vailamtahnak cu ka tlei lai i sui luchin cungah ka tlen te lai. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zulh lai, lunglawm in ningzah ka in lai. Vancung ka inn ah khin a ka auh te lai i a sunparnak ka hrawm ve lai. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak ka dong hlan tiang Vailamtahnak cu ka tlei lai i sui luchin cungah ka thleng te lai. Fale hna, Bawipa cu cang ve hna seh. Atu i na ṭialmi kha nangmah na ṭialmi te kha a hram a ngeitu a simi Jesuh Khrih sinah na peknak hmelchunh a si. Amen. Zeicahtiah cun Jesus pay it all. Jesuh Khrih nih a kan champiak dih cangmi si. Hallelujah. Na nunnak i ṭhatlonak rian a ṭuan pengmi kha a um lonak ah a um caah a rak si. A umnak ding cu ṭhatlonak cu khoika dah si? Vailamtah ah Jesuh Khrih vailamtah khenh chih kha si cang. Amen. Ziar ngeihnak na neihmi, thintawinak na neih tawnmi kha a um lonak a um caah na nun ah a cawl cuahmahnak a si. Atu cu kha vialte kha a umnak hmun si dingmi Jesuh Khrih vailamtah ah khenh chih si. Hallelujah. Nai tinhmi zong kha cucu kha si ka duh kha kha si ka duh na timi kha nangmah chung i na chiah ahcun zeitik hmanh ah a tlamtling lai lo. Sihmanhsehlaw a ngeitu cu hodah si Jesuh si caah Jesuh Khrih vailamtah chungah nai tinhmi zong na pekmi kha a umnak ding te ah a umnak si. Amen. A umnak ding i a um lomi cu hnap zong zei ah kan rel lo, sam zong zei ah kan rel lo, ti zong zei ah kan rel lo. Cu bantukin a umnak ding i a ummi cu hnap hmanh kan rem i sam hmanh zong kan uar tuk. Kha bantuk tein Jesuh Khrih ah a um dingmi vialte kan pek hna hmelchunh si. Hallelujah. A kan tinhpiaktu, a theitu, hngaltu cu amah a si. Cah cun atu cu thla kan cam lai. Bawipa, atu i kan pekmi hi nangmah nih na ka cohlan cang i vailamtah hin na, na hika hmun vailamtah hmun ah hin na chiah dih cang, na khenh chih dih cang i vailamtah hmun ah hin na chiah dih cang caah kai lawm tuk, na min kan thangṭhat kan ti lai. Amen. Kan dihlak tein thla kan cam hna lai. Kan dihlak tein sama te sa te kha rau lo vailamtah hong tlai ve u. Kan dihlak in a khup ai bil khomi paoh nan i bil lai. Khup ai bil kho lomi cu a poi lo. Khup ai bil khomi paoh kan i bil hna lai i thla kan cam lai. Kha vialte thla kan cam lai. Nan nih sa te sama te a poi lo. Vailamtah tu kha tlai ko u law. Kan dihlak thla kan cam lai. Keimah nih donghnak ka tuah te lai. Amen. Hallelujah. Vei thum kan au lai, kan kut thlir tuah usih. Hallelujah. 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 Kan Pathian ka Pa kan i lawm, na min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kan Pathian na min cu thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta siseh. Tuchun ah kan tuahmi thil hi nangmah nih zeitluk in dah sullam ngei in vailamtah na kan tuahpiakmi hmelchunhnak a si. A Pathian ka Pa, hi na fanu na fapa hna hi nangmah pennak caah ṭhahnem santlai dingin na timhlamh cuahmah hna na fale an si. A cheu cu sibawi an si lai, doctor hna an si lai i doctor hna sinak in nangmah pennak caah biatak tein a cawlcang ding an si. A cheu cu scientist hna an si lai. Hi scientist hna hmang in hin scientist hna nih zeitluk in dah nangmah an in thangṭhat a herh zia kha a chim phuangtu an si te lai. A cheu cu sipuayi tuah khotu an si lai i business ngan pipi, company ngan pipi a neitu an si te lai. Nangmah theih bu tein, hngalh bu tein a cawl a cangmi na fanu na fapa siter ko hna. Cathiammi ralbawi hna an si te lai. Thawngṭha chimtu evangelist hna an si te lai. Pastor hna an si te lai. Missionary hna an si te lai. Kan Pathian ka Pa, a phunphun in engineer hna an si lai i vulei i thluachuah na pekmi hmun le hma ah biatak tein rian a ṭuantu ding le a cawlcangtu ding an si te lai. Hi vialte hi ka Pa nangmah kut chungah a um dih. Hi vialte hi nangmah nih vailamtah in na lim cangmi nunnak chungah a um dih. Kan Pathian, nangmah he i hlat i kan nun hi cu pakpalawng a rak si. Hi nun cu ka Pa, kan hnapte hmanh kha, kan chung ummi hnapte hmanh hi maw ka Pa, kanmah he kan i ṭhen ahcun pakpalawng a rak si. Kan samte hmanh hi kanmah he kan i ṭhen hnu ahcun santlaihnak nei ti lo. Cu bantuk tein cun nangmah he i ṭhenmi nunnak cu pakpalawng lawngte a rak si. Hi fanu fapa hna hi nihin ah na vailamtah hmai ah kan khuk kan i bil i na hmai kai kan kun tikah hin sullam a neimi nunnak maw ka Pa, nangmah nih na kan pek ciami nunnak kan von theih ṭhannak sullam a si. Ka Pa, nangmah nih kan cohlang law nangmah nih kan dirpi ko te thla kan cam. Hallelujah. Kan Pathian, hi fanu fapa hna nangmah nih ka Pa na sersiam cuahmah hna caah na min thangṭhat si ko seh. Hi fanu fapa hna chungin hin nangmah caah biatak tein na pennak caah a dir ngammi hna le ṭhawng chin lengmang in a thei lomi hna sinah theihnak thawngṭha a phuangtu hna, an nunnak in a phuangtu hna, area kip ah, company kip ah maw ka Pa, fimthiamnak a phunphun vawlei cung i thluachuah na pekmi hmun kip ah maw ka Pa, na fanu ṭha na fapa ṭha an sinak hnga thluachuahnak pe rih ko hna. Nangmah na bia nih kan ti bantukin nan caah ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh dih. Hallelujah. Nangmah lawnglawng nih na hngalhmi tinhmi si caah hi fale hna nunnak dihlak na kut ah kan pek i hi fale hna nih ka Pa, atu chun ah an tei khawh lomi sualnak, sual ṭhawnnak Satan kan puṭhing nih a phunphun in an nunnak ah a sawhkalhmi hna vialte Jesuh min in kan chahpiak hna i Calvary vailam ah na khenhpiak chihmi hna na khenh chihmi chungah khan kan rak put ṭhan. Kanmah nunnak ah a cawl ding si ti lo. Calvary vailam ah ai khenh chihmi an si cang. Hallelujah kan Pathian. Kan i lawm tuk. Hi hmun le hma ah ṭuanvo la i maw kan Pathian midang chuncawn ei lio zongah ei thiam loin midang a leng i an va an choi lio zongah vak thiam loin hi fale hna caah zaanghlei cawimi sate samah te le CE department i ṭuanvo leitu vialte ca zongah thla ka cam i Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Na fanu na fapa hna hi hmang chin lengmang hna, hmang chin lengmang hna, ṭhawng chin lengmang in na sunparnak ca hmang chin lengmang ko hna. Kan i lawm tuk na hin hi na kan tuahpiakmi a sullam nei tuk ee. Maw ka pa kan i lawm tuk. Na sunparnak langhnak cang ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla cam pa Pathian. Kan Hallelujah. Kan lawm tuk. Mah le kan ṭhutnak cio kan ṭhu ta lai. Kan pakhat nih tlai ko la. Samang ceu nih khan van tlai rih ko la. Na van chim ti lai ma? Donghnak donghnak na tuah lai ma? Okay. Eh, okay, okay. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Bawipa sunparnak ca Bawipa nih in hmang chin lengmang hna seh. Ni lawm tuk. Hi vailamtah i nan chiahmi hi ka, ka office ah kan chiah lai i hi hnu thlathum hrawng i thawngṭha chim an ka sawm tikah khan si lo mei ka van put ṭhan lai. Nihin i Bawipa sin i na apmi thil kha a bik in nangmah nun ah cawl a hau lomi a cawlmi na apmi kha na nunnak ah a lang ma lang lo ti kha kan check te lai. Tahchunhnak, thin a tawimi hi ka na chiah le hi nu thla thum chungah thin tawinak kha na neih peng rih si ahcun Bawipa i na apmi kha Bawipa sinah a um lo tinak si. Nangmah sin tu ah a um ṭhan. Na hnap na hnih ciami na hnarkua na benh ṭhan bantuk a si. Cucaah cun kha nunnak te kha biapi tein Bawipa sinah kan ap zungzal lai. Amen. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.